Ladies and gentlemen, I'm back again with another prank. I told Jafextra I'm going to prank him. He said no, I cannot get him. Let's see if he will fall for this prank. Hello. Hello, DJ, how far na? I say, who this? Why you carry my wristwatch comot na? I no like am. Why carry your own thing? My wristwatch na. Your wristwatch. Oh, maybe no be you come play basketball for 1004 wey I give you my wristwatch make you hold, you come carry am comot. Eh, na me. Who you be, please? Which kind wahala be this one na? Wetin be this one na? You no come play basketball for 1004? Who be this, please? Na David be this na. Which David? Which kind question be this one na? Where my wristwatch joor? You just dey ask me which David, which David? I don't know who be this. Oga, no dey tell me that kind thing. You no collect wristwatch from me. I tell you make you help me hold wristwatch. You come carry am comot. You tell me to. Who do you think you are talking to, please? Who is this? No be Deji be this? Ah ah, Jafextra. Who is this now? I tell you say na David dey talk. You still dey say who is this? David. Oh, you don't know David for 1004 again? My brother, I don't know David. Guy, where my wristwatch joor? No dey follow me talk say you no know David. Person tell me that day say you go carry am comot. Na so you come do now. My brother, I don't know who you be. Where you dey? Abeg, abeg, where you dey? Where you dey? Abeg, no follow me talk that one. He ended the call. Yeah, that's me, right? I got him right there.